Ni sa bula vinaka tale na wekada o ni sarasara tiko mai qo na VTFM Facebook Live. Ni bula. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai ena VTFM 92.2 FM, na nomuni retio ena vanua cava ga, loma ni lori, mai vale, se na vanua yadra bogi tiko kina qori. Keitou dau guilecavi ira tiko na yadra bogi. Donu vakavinaka. Era na sa tekivu yadra bogi tu qo na veivanua eso ni cakacaka. O ni sema voli mai kina. Dua na list levu tale ga ni vakabula tu qo. Sa kerekere tiko mai qo. Io, ni bera qori tu au na vakabula tu na yasana vakaturaga e tolu. Io. Cakaudrove, Bua, Macuata. Io. Semata qo ki na yasana o Lomaiviti, na vakabula kece na veiyanuyanu mai na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Sa dina. Gau. Io. Nairai. Wakaya. Wakaya. Iko na Ovalau. Ovalau. Makogai. Moturiki. Moturiki. Naigani. Naigani. Welitelevu. Kei na veiyanuyanu kece sara. Right. E yanuyanu o Naigani. Io. Au na gauna kece au dau vodo waqa kina mai Natovi meu gole i Vanua Levu, na gauna dau raica tu kina yanuyanu qo Naigani. Au qai dau nanuma tu ga ni wili tu e Lomaiviti. Oi. Au sa qai kila dua na gauna yani, vakamacalataka vei au dua na turaga keirau toka bati ni waqa, tukuna o koya, sa qai, io kila na yanuyanu qori. E wiliki tiko vei keitou i Tailevu. Oi. Au qai nanuma, baleta ni o koya e kabi sara tu ga i Levuka. Kabi sara tu ga i Levuka, io. Au qai dau nanuma tu ni o Naigani e wili tu ena yasana o Lomaiviti, au sega ni kila ni o Naigani e wili ki na yasana o Tailevu. Au se raica tu ga na yanuyanu qori niu vodo meu takoso vaya meu lako ni. O, lako mada kina. Au se bera vodo ni butuka. Au dau taleitaka tu ga na kena italanoa, ra dau talanoataka na qase. Qori na ika ni laukana oti. Io. E biu lesu e bula. Io. Na kena sui. E tiko na mataqali ika na kula na saqa beka. Dua na mataqali ika. Au sa butuka, butuka na yavamu. Ia, cava? Me sa butuka na ligamu. Au na vakabula tiko na yakavi vinaka nikua ki vei Genesis Faith. Bula Genesis. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. O, vinaka qo, luve ni Lena. Au sega ni tara, kua vakatara, kua tale vakatara, mai luve ni taro, taciqu. Genesis Faith, bula vinaka, Veniana Vakailasa, Tevita Dakuna. Io. Sema sara tiko mai na taoni vou qo mai Newtown. Sa dina. Tinai Josh Seru. Bula vinaka William Ryland, o Saitei, o Paea Narawa. Vata kei Ace D Navuku, ka sema sara tiko mai Niusiladi. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. NX Koi, Maleli Volavola, sema tiko mai Nadera o koya. Ki na loma ni basi ni Showbus qo na IT 072, Michael Fong. Bula, Michael. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni basi ni DCs. Vata na kena vei Nemani Cakacaka, Sisari Vakasuka. Mai Wainunu, mai Bua. Jotame JT, mai na Natakea Farm. Bula vinaka Peter Masilaca, mai Rockhampton, mai Brisbane. Vata na kena vei Apisalome Nakauciri, mai Laie. Laie qo mai Hawaii, taciqu. O, nomu sara ga e dua ga na vanua voleka i ke. E bula vinaka vei Tevita Ratulevu mai i Bayview Heights, turaga ni Naceva, Cicia mai na Yatu Lau. Bula vinaka Tex Ratulevu. Vakabula tale tiko yani vei Baba i Seremaia, sema sara tiko mai Australia. O koya vata kei nona brother o Sanjay, vakanuinui vinaka tiko na qaravi tavi. Sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na sema sara vakayawa sara tiko mai Queensland. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Kese Muri, vakanuinui vinaka ena wai ni kena dau saravi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou veitalanoataka tiko, keitou veitalanoataka tiko ni siga na joint account, e? Mo drau sa joint account vata kei nomudou na. Tamai e kena amu. Qo e rua na veiwatini qo, kila ni rau joint account. Simeone vata kei Leni Ramacaki. Sa dina. Io, vakacava, io, iko James, mo drau joint account, e? Au sega ni rau joint account, baleta na nona dodonu, na nona dodonu, noqu dodonu, noqu dodonu. Ia, raica mai. Na cava o vunitaka tiko vei tinai au? Sega ni vunitaka. O vakasama kina mo joint account. Au sa raica oti e levu na kena ca vei ira era joint account. O, au sa kerea oti o tinai tiko. Vakacava daru sa joint account? Au vaqo, raica na nodaru cici tiko vanua vuravura qo. Daru cici tiko ena trust. Trust. O e trust ya me duidui. Sa qai. Io, me au trust-taki koya, koya trust-taki au. E sega ni rawa na ka na noqu private, e tiko eso na ka au na vakaraitaka vei koya, eso na ka au na sega ni. Turaga qori sa na sega ni yaga me trust-taki. O Mark Zuckerberg, o koya e bulia mai na Facebook, e private. O iko na nomu, e tiko, dua na ka e rokovi ka na nomu privacy. Privacy. Iko sara ga. Au sega ni join account, sega. Baleta? Sega ni rawa ni o join account, ia dua ga na ka au raica tiko qo vei iko. E vica vata tu na nomu account vua na Facebook. E mai balebale tu qori, era vakayacani tu. Sa dina, sa dina, sa dina. Qori se vinaka cake. Tiko na Moniti, Tusiti, Vukelulu, Tulevu. Sa vinaka cake sara ga mo drau a join account ga vata kei tinai au. Dua na ka noqu vaqarai iko vua na Facebook dua na gauna ya. Au raica na veimataqali account. Dems ka kaya, 2KD ka kaya, dua tale na. A cava qori 2KD a $2? E cava mada lai vica vata tu kina mai nomu account? E dua, au se bera, se cauravou sara ni koya kece qori, se kila tu ni kena password. Io, dua qo sa qai kila tu qo na Tade. Ko na noqu account Facebook ya vaka mo dau, era noqu friend, tiko na noqu ka ni vuvale. Io. Tiko na noqu, baleta e duidui, so na tamata era dau tag valialia. Io, io, io. So na ka au caka, so na ka e caka tu, e sega sara tu ga ni tiko na ka ni vuvale, tiko na ka ni job. Era dau tag mai, io, me tiko na ka ni job. Okay. Tiko tale na ka ni cava? Baleta tiko ga na ka ni, e tiko na iwiliwili, 5000 na tamata. E dodonu mo dau friend. Kevaka e sa na sega, sa na sega. E ra vabalavu koya. Tiko na ka ni. A cava tale vakasamataka tu qori tua? Sega na chat. O iko sa lako voti mai. Sega na chat group, e? Io. Au kidacala dua na gone, au sa add taki me dua na chat group. Oi, oi. Au sa vaqo sa. O cei mada, au qai raica ni qo, o ratou ga na gone i vale. Io. Io. O ratou ga na gone i vale, vata kei keirau vakaveiwatini. Keitou tiko vata dua na chat group. Sa dina. Keitou dau veitalanoa vakavuvale, keitou dau veitalanoa vaka na chat group ya. Ei, dua na ka au kauwai kina vakalevu na gauna qo. Io. Kila dau cauci tu e dua na ivosavosa. Tini na kaloko kila na vanua sa tu kina o ratou na gone. Io, io. E? Ia na gauna qo vaka sa veisau, sa ra tiko i vale. Io. Ni ra sa tiko i vale, dodonu tale ga me da lai yadrava nodra gauna ni vakayagataki talevoni. Io. Dua na ka sa, era mada ga na gone lalai, era sa vakayagataki talevoni tale tu ga na gauna qo me ra dau sarava kena veiyaloyalo. O, au sa qai tiko na talevoni. Au dau vavulici rau me vagauna. Au sega ni solia vei rau na talevoni kevaka e on tu na data. Au download taka vei rau na iyaloyalo me rau sarava, meu sa sarava oti. Au qai solia vei rau. Au sega ni solia vei rau e dua na talevoni, noqu talevoni se cava, me on tu na data. Baleta na ka ga rau na app vababa me rau na sarava kevaka on tu na data. Au download taka rawa vei rau. Io. Au sarava rau i liu kevaka sa donu vei au, sa qai solia me rau. Yalomatua, yalomatua. Sa lomaleqataka na gauna oqo na revurevu ni mona livaliva na rawa ni valeqai rau. Iko me on sara tu ga dua nomu data me via 30 GB se cava. Qai solia vei rau me rau Facebook. Raba levu tale iko na ka tu qo na qai. Ia, vinaka vakalevu sara, da vakavuna vinaka tiko na veitokoni vinaka nei Baker's Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa ena yakavi bogi ni Vakaraubuka nikua. Levu era sa baci marautaka tu i vei na vanua me ra na lai soso yaqona kina, ra na marau tiko, ia ra veinanuyaka tiko. So, sega tiko mai na ilavo. Dua na ka na levu ni kalavata, na t-shirt, e? Right. Ni veikoronivuli sa ra tekivu otataki tu qo vei ira na parents, right, ira na old boys, donu, vei ira na supporters ni veikoronivuli, ni sa na cabeti tiko ni mataka, io, na vatavata ni semifinal, io, ena zone qo na Western Zone, right, Eastern Zone, donu, kei na Southern Zone, ena, right, under 18 semifinal. Au na tukuna ga vei kemuni vica na semifinal qo, io, ena Southern Zone. Southern Zone under 18 semifinal ni mataka, rau na sota kina o Nasinu Secondary School kei Marist Brothers High School, rau na qito ena rara mai Marist. Na Suva Grammar School, e rau na semifinal kei Sacred Heart College, ena vakayacori na qito qo mai na koronivuli, rara ni koronivuli mai Suva Grammar. Right. Ena Eastern Zone, ia, keitou mai na Eastern Zone, na qito kece ni semifinal ni Eastern Zone under 18 semifinal. Mataka. Ena vakayacori mai na rara mai Nukuvuto. Nukuvuto. Right. Mai QVS. Kena ibalebale, rau sa na semifinal kina o QVS, right, kei Tailevu North College, Ratu Kadavulevu School, io, rau na semifinal vata kei na koronivuli mai na mua ni wavu ga qo e Nausori, na, right, Lelean Memorial School. Mai na Western Zone, io, rau na semifinal kina o Cuvu College, io, vata kei na koronivuli qo na Sigatoka Methodist High School. Karua ni semifinal mai na Western Zone, io, Ratu Navula College, right, sota kei Natabua High School. Galu tiko Dems, vacava? Sega, au vakasamataka na, e vaka e lai mosi tiko tu, nomudrau kacivaka tu na ka ni qito qo. Io. Baleta e cava lai mosi tiko kina? E mosi tiko, baleta o vinakata sara ga ni o noqu gone ni vuli, o vinakata sara mo a qito, mo lewe na. Vacava mai dua tale ga na zone mai na north, e? On tale tu ga mai. E na yaco beka na gauna me ratou na cabe cake tale ga mai. Eratou sa on tiko mai. Sa dina. Eratou on tiko mai kevaka eratou qaqa, eratou rawa ni lani sara tier one. Sa dina. E tiko tale gaunisala eratou muria mai. Oi, gaunisala balavu toka. Sa dina. E me vakaukauwa tiko mai na voliku, e. Me da raica, da qai dua na gauna vaqo na national finals. Right. Me da sa raica me sa quarter final, o dua na koronivuli o Labasa College, o Ratu Luke. Vakadua, dou wawa tiko, dou wawa tiko, io, dou qarauni kemudou. Sa balavu na wawa, Tadi. Vamalua, vamalua. Ia, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara. A bau dua na gauna bau cabe mai dua na koronivuli mai Vanua Levu me cabeta na national quarter finals? Se bera vakadua. Se bera vakadua? Voleka sara ga o Nasavusavu Secondary School. Era se, na under 18s. Au vakabauta se bera. Under 18 se bera. So ga na ivatavata lalai ira, under 16. E levu na gone dau qito ra gole mai Vanua Levu, ia ra mai vuli ena koronivuli i Viti Levu, e? Io. Dua na cauravou. Vakanuinui tu vei kemuni na qasenivuli ni veituberi tiko mai na vualiku ni noda vanua. Right. Me dua na taketi, me na qai dua na yabaki. Me qai vakayacori vaqo na Deans quarter final. Right. Under 18 sa quarter final tu, daru koronivuli mai Vanua Levu. Wow, vakananamaki tiko na luvedaru tale ga o Sani mai Nabala. E coach taka tale tiko o koya na matimi ni goneyalewa mai Nabala. Na Raka. O Master Seru sema tiko mai na bogi nikua. Yadra vinaka, oi, sa vakayadra tale au. Io. Bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Veiqaravi ke dua tale ga na qasenivuli qo, Master Eroni Ravoka. Sa dina. Veiqaravi tu mai Cawaci. Io, Saint John. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu na veiqaravi eratou kei iratou na timi ni Saint John. Right. Ena bogi nikua. Vakarau carubi sara tu ga na nona cabe mai o Winston, Mike. Na cagilaba o Winston. Qo sa toki va na cagilaba qo. A cava toki na cagilaba, tu si tiko rara. Io, qo me vaka ga na qito. Okay. Dua na turaga mai yasayasa vei keitou, turaga vasu. Tukuna o koya, o yau na noqu vale, a tukuni vei keimami me keimami toki RKS, na evacuation center, ko na hall. A tukuna o koya, sega, sega, o yau na noqu vale. O Kina, o Gavin, o cei. Warai ni rawa. Warai ni yavalata vakadua. Warai ni yavalata. Keitou na tiko ga i ke. Sa vovoleka tiko mai o Winston, sa dali o koya. Dali, turaga vasu, sa mate turaga vasu mai na koro. Dali. Vale qo na vale kena ni qo lini tu. Lewa vutu. Sa qai loma ni vale vaqo, vale na kau vaqo. Lili tale kina vica na Vica na block. Vica na dali. Oi. Dali taga. Taga nuku. Mo me dreta tu na toka ni vale. Io, dreta, vica toka na cauravou, dreta tu na toka ni vale me kua ni. Na ratou qoroqo toka i lako. So tacala qo, so tacala. Ko na bogi levu nei Winston ya, na gauna sa on mai kina o Winston. A tukuna o koya, cuba malo. Ni, io, na ruku ni vale. O koya na ruku ni vale. Via vakatoka na teveli qo, e sini cere sara, e. E vakatoka. Sa dina. Sa sini bera sara mada, gole mai na mata ni cagi. Matai sara ga ni bati ni cagi, a rubica mai na sini nona vale. Vakila ni sa talavi. Talavi na toka ni vale. Talavi, sini bera o koya vei ratou na boys. Lili, lili, lili. Lili, o ratou na gone. Lili. Ni so bera. Toso na cagi. Toso, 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 toso. Curu tale mada na bati ni cagi. Curu tale mada na bati ni cagi, sa bati roba mada sa vakila o ratou na, sini bera o koya vei ratou na boys. Lili, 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 lili. Ratou na gone. Lili, lili. Na bisi ni gone tu. Lili, lili. Oi, caka tu qori gone yaqona, caka tu lili. Caka tu na gone yaqona, caka vata tu na lili. Io, baleta kila o koya. Qori caka na lili, caka na ka, me coma tale tu na kena isulu, sulu vatoga. Sulu vatoga me cakina. Qai sa gole mai na katolu ni bati ni cagi, ko na katolu ni bati ni cagi, o koya e lave tale ga na doka ni vale ni hall mai lodoni koro. Gole mai na bati ni cagi qo, sa baci kaya o koya vei ratou na gone. Lili, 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 lili. O ratou sa lili vaqo na gone mai, qai sa talavi na vale qo. Sa raica o koya, sa tubu cake na gone, sini bera o koya vei ratou na gone. Biu, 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 dara ruku ni vale, dara ruku ni vale. Sa tukuni ga mo toki, o toki. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara sema tu mai vei kemudou na sema tu mai na, mai Lodoni settlement na yakavi vinaka nikua. Ena vuku ni nomudou dau digitaka tale tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Ena veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Isa, ni bula vinaka tale. Yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua. Biu, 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 e levu tale, e levu tale ga era dau tukuna na bogi ni siga Vakaraubuka. Io. Oqo na bogi ni veiyanuyanu. Right. Levu na gunu yaqona sa caka tu na veiba ni gunu yaqona. Marautaki ni sa cava. Io. E dua na macawa ni cakacaka. Da dau qai yacova mai na siga Vakaraubuka sa da kila tu ga, o, Vakarauwai, Siga Tabu, gauna ni relax i vale. Cegu, cegu, cegu. Caka soqo, toso na lai sara qito, na veirara ni qito. Right. Ia sa vakanuinui vinaka tu. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua na veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina. Dua na ka sa vakatututaka tiko na noda vunilawa. Io. Me vakatututaki kina palimedi. Oya me sa sogo na night club ena veia 1 na kaloko kece na mataka lailai. Baleta? Me sa sogo ga. Baleta e dua na ka e laurai tiko ni levu na butako, levu na ivakarau kaukauwa. Io. E yaco tiko na veitauni vakataki Suva, mai Nadi, e yaco tiko, era vakayacora sara tiko ga o ira na lesu tiko mai qo mai na vale danisi, era na gauna sa ra mateni tu mai kina. Levu na butako e caka, levu na veivacu e caka tiko. Io. Vei kemudrau na se qai vaka tiko. Au raica tiko, au raica koya ni cudru vaka, me cudru vaka koya na itukutuku. Ni dua cake vale koya na lima ono. Taci, iko se qai vaka tiko na vale ni marau. A cegu tu tubu me. Iko Mika se rau qai vaka tiko. Sa warai, sa warai ni qai na. Sa vagauna ka kece ga, e? Io. Tu ga na gauna eda qai kina. Au i liu sara se dou qai vatu, e? Se dou qai vatu mo dou na, ko na qai tu ga na marau, na lai release vakalailai na stress, io, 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 danisi vica ga na bilo. Io. Ia na gauna qo au sa raica. Na yabaki ni bula sa sega ni veiganiti me da curuma na vanua ya. Au na ka ga sa dau cakava, sa dau lai grog vaqo. Dau dua ga na tava e red wine. Ia. Dau biu tu na fridge. Ia. Qai dau grog. Vagaya tu. Nikua, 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 nikua. Vagaya tu i vale na rumu, dua na siti vulavula, biuta me waqaca me na cina, qai rumu, rumu lako tu, mo danisi, mo raica tu na kemu iyaloyalo. Au na noqu vakarau ni grog sa dau vaka sara tu ga ya. Sa gauna ga au sa lai grog. Se kevaka sa lai volivoli tiko na nodratou gauna, au sa dau kerekere ga vei koya, au kerekere. Qai dua toka la mai na, ko na dra ni lami. Dra ni lami. Ia, dra ni lami, qai bau dua toka la mai na tavaya. Dau kau mai, a qai dau mai biu tu na fridge. Se tiko qo, ka ni nikua. Ka ni nikua. Ma, skuni tu vila mo la. Siga, dua na gauna ni noqu siga ni sucu, calata sara o iko. Au na gole. Gauna ni noqu siga ni sucu. Au a sureta mai dua na vugoqu mai na koro me mai caka lovo. Caka lovo, au raici koya ni sa oca sara ga vakalevu na caka lovo. Buno, katakata, au vaqo vei koya na vugoqu. Ni oti na nomu caka lovo qori, o na qai, e tiko ga rua na tavaya red wine, na qai o gunuva. Kaya o koya e dina momo. Io. Au sa qai raica na cakacaka ni na vugoqu ni sa toso cake. Io. Au sa keru mai oti na vakasigalevu, lose dua na beseni me vakananumi kina noqu siga ni sucu. Au sa qai mani solia so, qo na rua na tavaya wine. Au a yalataka vei iko. Dua na ka na marau ni. Vakadua o cei me sega ni marau, o tu mai na koro eda kila vinaka. Mataka lailai, sigalevu, yakavi, na yaqona, na yaqona, na yaqona. Vawai. Kila, au na via tukuna qo, Taci, vei keda na dau gunu yaqona, dua na nomu isava vinaka ni yaqona na red wine. Io. Io. Kua ni sava vaka na bia, se dua tale na ka o vakasaga mo lai mateni. Rum. Qai vale danisi, sega, e kua tale na rum na cava soti. Tovolea na red wine. Ni o yadra vaqo na kena siga tarava, vaka ga o sega ni gunu yaqona. Io. Koya tiko i sana qori, koya sega ni saga na sava. Koya me gunu mateni. Io, qori, koya tiko i sana qori. E so, e sa bau tovolea oti dua na iwali ni na isava vinaka ni mateni. Dua e vakayagataka tiko so na boys mai Maniava. Na weleti. Era kania na weleti. Na vuata, e? Me oti ga na gunu yaqona, okay. Tovolea ni o sa. Io, mo na weleti. Io. Me ka cava, me. Me lakalaka vou. Alo, e vulavula me na lomana. Ke o sa maca na mua nikua tu, kevaka o sa vinakata dua tale na isava vinaka. Tovolea na vutu. O koya qai mai tukuna qo vei au. O koya qai mai tukuna qo vei au na weleti. Raica na kena icakacaka. Kena icakacaka na weleti qo, ni sa yadra mai na mataka lailai. Rogoca mada. Rogoca ga, rogoca ga. Na mataka lailai ni siga tarava, ni sa sivia tu vei iko na yaqona. Ni biuta vakavinaka dua na weleti, biuta vakavinaka dua na bowl, na tuka, na tuka me daca kece na weleti, sa qai lobaka kina na moli karo. Oi. Lobaka kina na moli karo, sa qai kania. O qai raica ya. Sava vinaka ni yaqona. So, boca vinaka. O iko, o iko tomani ulutaga. Ni sava mo na weleti. Sa tarogi iko tale o koya, ka dreu se ka vou? Nanuma dou sa vara tale kina dua na real life. Io, sa qai sova tale kina dua na real life, sa qai katoa, totoka sara. Ia, ya na red wine. Tovolea mo ni sa gunu yaqona oti vaqo. Right. Dua toka vei iko na tavaya red wine. Ko sara ni o gunuva taucoko sara na tavaya me maca. O, rai, lili qori. Ia ni leqa gona e tiko vei kedatou na iTaukei. Io, io, io. Ni tou sa dramica na, ni tou sa dramica dua na mataqali tavaya. Me yacova sara ga ni oti. Turaga kei na marama, na wale sara na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Keirau gunu, keirau gunu yaqona vata kei dua noqu momo dua na siga. Mai, mai. Keirau gunu yaqona vata kei noqu momo dua na siga. Io, io. Oti sa maca na yaqona, sa vaka sara noqu momo. Daru kari vakalailai. A cava qori? Red wine. Daru gunuva ga vakalailai. Me veimama, oti a mataka daru qai sava tale kina. Kaya o koya, oi. O na vugomu qori sa tabaka na ka qori. Me kasivi vaqo, me lili sara tu ga. O na vugomu qori, tera dau vakavoca tale na ka qori, me qai vakaoti na mataka. O na vugomu qori ni sa gunuva na ka vaqori. Io. Ko me kasivi vaqo, me sa lili tale tu na, lili tale tu na kasivi. A sa qai rauta. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na veitokoni vinaka tiko ga na bisikete kari vinaka. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekada. E kavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua. Right. Kevaka sa lose oti tu qori, kua tale ni vakaraici keitou tiko mai. Taki sara, taki, taki, taki. Taki rawa na yaqona. Mada, mada. O keda meda kakua tale ni qai gunu yaqona. Io. Io. So na soqo vaqo sa dau sivia kina dau gunu yaqona. Io. Eda sa dabe ga vaqo. Sa tekivu sara ga vua na red wine. Sa lailai tale ga na vakawa. Io. Au vata tiko vei keda na sava, e, na sava. Ira na qase ni Rosi dau sava. Ra gunu yaqona ga, io, me sa dabe ga vaqo kina. Io, koya na sava e ka vou, da qai mai vakacuruma na gauna qo, e. Ira na noda qase warai tale na sava. Ira ni sa ra gunu yaqona ga, era qai ga na nodra iteitei, na drau ni quwawa, na drau ni kavika, ra vakawadruca tu, ra mama, ra gunuva. Na veivuanikau tu na nodra iteitei, ko ga na ka ra sava tu kina. O kedatou, datou qai mai vakavulica e ka vou tiko qo na sava, e. Sa na cava ga o via lai sava tu kina, ni sa savasava vinaka tu qai lai via vakadukara. E, au mada ga ni gunu yaqona na vaqo, e, meu sava. Ni ora ni sava na leqa levu. Cauravou. E, a vavala, a vavala. Na cava e vavalata? Na noqu bula, na vavala mai. E, tiko lavelave ya, tiko lavelave. Mo vaqara mo sava. O sa tu ya. Gunu waitui. Vave mo sava gunu waidroka. Sega, sava gunu waidroka. Tovolea ga ko ra ka tukuni tiko vaka red wine. Na gauna kece ga sa lai gunu yaqona, taura dua nomu tavaya red wine, biu tiko na fridge. Gauna ga o lesu mai, mai vakatakatara na kemu. Io. Vica toka vei iko na bilo. Io. Kua ni gunu sara me oti. Aha, me cira qo na weli. Oti a sogo tale, biu tale tu na fridge. Ia qai, ko, au a cakava dua na gauna, au a dua na tavaya red wine, oti a gunu, veimama, au biu tu na fridge. Au nanuma meu grog tale siga tarava. Io. Meu qai sava tale kina. Ia, o ira na gone ra tiko qo, ira na luveda, e? Io. Na matadra tale ga sa rui, gatagata vakadua. Au dola yani na fridge meu qai vaqara tale tavaya wine qo me kune tale vei. Qo ratou ga na lala gone ga ratou tiko i vale ya. Ra kauta tani beka mai nodra friends, ra me ra kauta na tavaya, ra lai gunu. O ta, o ta, e levu tu na sede, o ka re wale kece mai. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei, ia, mai, mai. Au ra sema tu qo, ra soso yaqona tu, ra vakasamataka sara tu ga, red wine, red wine. Vakamaluataki iko, rogoca, taki vakamalua. Bogi balavu tu vei keda na bogi nikua. Donu vinaka. E? Taki vakamalua. Io. Kevaka e nomu ba ni gunu yaqona, biuta e dua na lawa vua na nomu ba ni gunu yaqona. Kakua na talevoni, kua na Facebook. A cava cani nomu ba? Au sega tu na. Me vakayacani, au kerekere tu. Au kerekere, au kerekere me vakayacani. Powder bar. Au noqu vale, sega kina na gunu yaqona vakaveitalia. Ia, raica. A cava kena ibalebale? Ko na gunu yaqona tu ga me, e vakaoso vale. E vakaoso vale, na qai mai na kosa, na kosa ni yaqona, na tavako, vakosakosa. Io. Baleta ra tiko na gone ra lesu, au sega ni dau via cakava na gunu yaqona i vale. Dau gona ga ni dau gunu yaqona i vale. Kevaka au raica e dua e gajivi au mai. Ia. Dua noqu momo beka, se kevaka e dua na veitalanoa e caka i vale, se dua na soqo. Ke dua e lako tu ga yani na nona lako, e via lai grog vata kei iko, ka kece kauta mai. E lako tu mai veitalia. Sega, qo ra vakaoso vale. Qo ra vakaoso vale. Sa kena soqo ni taucoko sara ga. E vakaoso vale. Io, io. Vakalevu duka. Kevaka sa via gunu yaqona i vale, tara tiko dua na kena vakatunuloa, dua na vanua i tuba. Right. Kauta vua nomu friend qori, ke sa kauta kece mai o koya na kena gunu yaqona, kauti koya vakatunuloa i tuba. E lakolako so na loka na duru, ra mici ira tale na koli. Sa da gunu yaqona tiko i noda vale. Io, io. O ratou na veitinani sa via tevuka tiko mai na binikana, sa ratou madua tiko ni sa dau gunu yaqona tiko. Ei, dou kauta na dou mata gunu yaqona qori, dou qai tuba. Sa dou qai lai gunu yaqona i vale sili. E so na vale sili mai vale luvetu. E so na ka vaya da sega ni vakasamataka tu, eda lai gunu yaqona tu i dua na vale. Qai na vanua ya dau caka tiko kina na moce. E? Iko sa bau rogoca dua na koro, dua na koro i Viti, e koro na yasana o Naitasiri, na yacana o Gusuisavu. Io, Gusuisavu. Dua tiko na nodratou cooperative. Dua tiko na nodratou cooperative, na Lovia Cooperative. Right. Okay, na koro qo Gusuisavu, era a bose vanuataka sara ga. Na gunu yaqona kece ena caka ena loma ni koro, e tabu ni dua e gunu yaqona ena nona loma ni vale. Sa dina. Ke au gone au ni Gusuisavu, au kauti kemudrau mo drau lai gunu yaqona i vale vei au ena koro. O yau na kauti kemudrau i vale ni soqo. Sa dina. Dua tale na mata ilawalawa eratou veisureti, ratou qai yani, o koya tale ya. Na gunu yaqona kece e caka ga e vale ni soqo. E tabu ni dua na gunu yaqona e caka ena loma ni dua na vale. Baleta sara ga na ulutaga au tukuna tiko qo. E vakaoso vale, ra via vuli lesu yani na gone, sa ratou via tevu tiko mai na veitinani e binikana me caka na kana. Sa ratou madua tiko na tevuka mai, baleta ni sa dau oso tu loma ni vale. Vakacacana na program. Dou qai dau lai gunu yaqona dua na sega ni via gusala qo. E vei set ga? Ewa, ewa sara. Io. Set. Set sara mataqali vaya. So na koro ra tuva na nodra tuvatuva, gunu yaqona ga na Vakaraubuka. Ko sara ga au sa tukuna sara vakadodonu vei iko. Na gunu yaqona vakaveitalia i vale vei au e sega. Ke vakaoso vale. Sega, ke o taci mada ga vakataci, gunu yaqona ni cava qori, na yaqona ni cava. Au gaci tu mai vei iko, au gaci tu, sa, au gaci tu, lai gunu yaqona tale dua na vanua. Koya, raica ni au na gunu yaqona, ke gunu yaqona tiko mai kina, au sa dau kauti ira vakalevu vua na kava bai ravi. O, set sara ga ya. Io. Meda lai tu yani kina da galala. Da qai, qai, da qai. Qai sa lako tale tu ga qo na gunu yaqona. So na veitalanoa veiwali caka tu na gunu yaqona. Ra vakarorogo tiko na gone. Io, dina. Ra tiko so na marama, na veiganeni i vale. Io. Da veitalanoa tiko so na veiulutaga, qai vakataki iko taci. A cava o yau? Ni dau veitalanoa vaka so na italanoa ni gunu yaqona, sa vakasirova tu ga ira na veitalanoa. Io, io. Ka dau rerevaki tiko na tacimu. A cava caka o yau? Na gunu yaqona da kauta tani dua na vanua. Me sa tu ga dua na kena vanua me da gunu yaqona tu kina. Kevaka e vaka compound levu toka na matanivale. Io. Tara tu kina dua na kena vatunuloa. Io. Gauna ni gunu yaqona kauti ira i kea. Kua na vakavosota na gunu yaqona vua na noda loma ni veivuvale. Tu tale so na ka vinaka e yaga. Me caka i vale. Caka tu dua na mataqali. Rogoca qo. Rogoca qo, rogoca qo. Dua na marama gole yani e lai toka mai e Dawai, e? Io. Dua toka na nona isolisoli. Sa ratou gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, sa mani moce o gone. Io. A toka loma ni vale. A ratou gunugunu yaqona, io, dua na qase. Tale ga e Dawai. Ko sa qai vinakata tiko me waraka me rau bau veitalanoa mada ga vata kei koya kaudataki tiko e Dawai. Sa qai vinakata tiko me tarogi. Ia lewa, me vinakata koya me rau sa na duavata, me rau sa dua na nodrau vuvale. Oti na gunu yaqona sa qai namaka tu o turaga. Io. Me na qai tarogi gone yalewa. Koya via fix tiko koya. Io. Via kerei koya, o koya sa na vale sa tu ya, na manumanu. Rau taba vata. Kaka. Ia, rau via veisivi toka vakalailai. Na vale sa tu ya, na vale sa tu ya, na manumanu sa tu ya, na iteitei. Io. I loma ni vale tale ga sa dumu rawa tu na tau na. Qori sa vo qo iko mo curuma. Sa vakalasilasi tale tu ga. Sa qai lako mai o koya sa mai dabe toka, sa raica vaqo na sa loka tu na duruna. O tagane? O tagane, na levu na gunu yaqona rogoca. Ko nona rai yani. Io. A raici gone ni sa tagi mai, sa via keve. Qai na vanua rau ta, rau gunu yaqona tu, gunu yaqona tu, e takosova na wai, cabe. Siro tu tale tu dua na koro vagalala, e. A mani rai ga mai o koya, rai ga ni o koya sa rai mai o papa. O papa qo qai sa papa qaseqase toka. E via yabaki 8. Io. Qai vaka me nakita tale tu ga mai o papa. Ka me gone, lari kina toka na gone qo. Ko nona rai ga mai sa vakaraici i tukai. I turaga. Na qase, a sega ni bera ga ni o turaga vei koya. A cava tale vakaraici tu mai? A sega ni rawa i kena veivuke, na mate qo sa na rawati au. Ia, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara turaga na marama, mai sa na mai cava toka na Dredre Ga Mo Cegu, sa cava? Ia, sa yakavi ni siga Vakaraubuka nikua sa Dredre Ga Mo Cegu sa na cava tale ga kina. Right. Dua na macawa oqo, vinaka vakalevu na nomuni dau veitokani tu mai. Ia. Qai namaki keitou tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti ni macawa ka tu mai. Qo nomuni itokani Mike Radua. O yau Miki Qalobula. E qo Dems. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Ni moce.